and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units, tiema chechingencho au, nibinde ebenge. Asi emega ilia emeke, nilia yaigatua guse ilia emenene. Concerts, ibigeni, corporate events, amoro kereria, ibiegwa na version shows, imesengurikana, nibinde ebinge. Tuakire isimi asi inamba 0700-301-301 gose 0722-347-371. 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Stariki ni sano na ibero mutinye no yoga tano mwaka no yobe chirubira mirongo hebere ne tano nomo. Monchomo rigerinde no kwege na mbiyore ando sia sole na gukwanire. Abwigo gukwarigane kwenyora mwana maya Ekeonga Chinsa Ibere cyabo n'ubutiko. Ilieterane Cyrus Nyakundi asense melimo nyiryo igari werisone makuru na gusabire zoskare. Go chaka Ekeonga Chinsa Ibere nigo tuo chaka ni amateyemo kurase kenyoro kya muruga hemesanya chogo busamare bungelia ya West Mogirango nigo yasokire na kugani mwanchobo hasili tadioki angwenyi anyare kagusirwa orengana ni amateyiga nigo dioki abaha kenyoro mochando wokubimba ensia yaye mochando chageto mwaka wechirubere mirongo ibere na ibere ngwenyi nigabere kagwetira enga yenene asibono hakuborwa no enendagira ase ya matia ya sokire na gusaba obokonyi muri kitu Paul Kapokara norobotirwa senchira yubukira ngo ikagaiga ase kanyerekega kya muruga emesa egreyoto keme ya ewadi ya busamaro ebunga ya West Mogirango ase tokomera na Duke mumanyi we myaka ange 50 kagende tokabuga gwetera obusarirwa bonene Duke niga gotwerera enchira uburiru bwiga bwanyara tokwabo kumuchira yendo korengana monere kyalete tokubwatakana moneri no eryanyara tokabaga kurushigwa na guchaka kubimba eshide ekene na antesha motuka mange and 2022 na Kenya National Hospital nkarwaliwa wakarushe jo wakarifreshe chuma Ono baada ya mwaka nusu almost 1 year and 6 months swelling ya chaka kero ya chaka ngagenda biti kinakurwali by then abanyagirali abaringe on strike lakini abantu betinga mbuya waku CT scan x-ray baligere barore shide yo na watebese nakunalinge ngakeyo ngaturumbuka kuchaka ekero nacha nka bado tinda ndanya ukonyo ndi gusebesitira tuka nigento korengana muna abanyakenya rubayereire enchira gendera ko bwagwetera umuchando yasege kabono ataranyora gokonya konde gwensi igasenke na muroche challenge nero roro esita yendagira nero peskinitsi nabondo chenga nabo tabwati kende
asa mangana serita moroche epoma ya ebunere twatemire ko tukubwaterana nere twachire tokonya kwa machaki muna kunya gachaki kera rituko iga noni siko kaiga nindu twate tugakurura iga lakini rende bakonye turanyora buye kera urigererie nyumba yukamenya tega iga nyumba ye igwe korora paka isuko twachitega iga noni ndagiro tabuati akuri bono nabwatwa bako Waigo nigo basire njira batemire ko mokonya kurinde igo basegetire na kugania Duke anyari koba gagusirwa uyo minto Duke omwana awene neregera twari bugima bwayo buya wokogokero bugima ase chinga kichonsipi alemo nkasene yani na indi na bengena na rabo kuiru musigo ye angimitinyi nane ego abindeke babate baigoro ya food yani basic need umaene tabuati moment tu omerende nere na nyorete obeire week ngamuira no tomenye nere mwane kiringuli nene kya koraki nakyakuli yamateiga amonekenyero bono nigo bachiramo asobamo na kubaboria abaraibe chingenjo chonsi nabwigo n'abasamaria baya wesokya eri kunyara kwa bakumukonya anyara kwa bagakonyora ubugwenya ali kubasaba aso wanja koino torukende yonse keri tobwate uyo bwate siringi iberaru uyo bwate siringi 10 elinde tonyole enjira yokumuira ni nyagetari Kenyatta National Hospital ni matenga Kenyatta National Hospital no kara konyeke akimwali gotobwasi motebya barai abo Steve Mogaka Rogers Moturi kigande MCA agaiga bali bakuborio burayo bokorokwa bwa 2027 batobwati sisoko bwenoko ero yo minto nerana gofurahia maisha tuguchense moye ndagira nero kera baikira ngau mbabe bakomokonya ekenerana gofurahia obogima uno muntu obwate baka abantu baye esingenje chisita nenjara namangana amange ikachangia baka bono abantu baye batariange bona amenye tubugima baka na tutari korana nambu yamenyete na ntukunya gotema tole none migondo yarenga igo yao ni kuyosipi kigendo kekaonigwa none nyumba ya yamenye tugochiko kwara na mariga manne igo twarko teya baraisi mwabeta kuranje motokonye nera twaro morembe mambienda bakire chikura muna abantu bande bakorwa inere njire ya mutwanyora turatebya abantu baminto batokonye siringi 10 entokonye umuntu obugima kare moyo tagokonye umuntu ekerakura erieta ngoro kuchospati bata mishaeli enamba tugochikoba ine yo krani yoritaga igere 0720 40 30 17 iginko reporter getaseni kya wanjete kya Getembe kuraiga asinsemechiga cha muruga emesa ward ya Busamaro ebunga ya West Mugrango ime county Nyamira inchiko ngoro kwa Polycarp okara bia muno mulikito Polycarp okara hasorobotirwo echingaki mburagendete kwenekiwa chinsemo chiagusi asibego chiamate chinyinge chigendete gwetera makongo hasogotanyora uburaro inkayo mongina Rusia kwambuka kurasekenyero kya Nyamirande ward ya Marani igo basabiro bakonye bukwaga chiro nyumba heye magiga yogotwerwa as kurara isko kubatikana ne nyombe yo yabo chokire muhurikito dipone asanya no robotiro asinchira yogwikira Ime asekenyero kya Nyamirandi ebotoke ward ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North nigiamate yomugaka michweya egenderete gwetera makongo asogotwerwa nembura kubwatekana nige nyumba yabagoteire usangano mongino ye Rusia kwamboka nigo mugako yoiga anganyete gwetani myaka 10 na kumutigera abana magega engana go ikabono igabono toko gendembeo atamanyiri asaberete Marieta ngoro kurusi kwamboka igombwate mochando bwe nyomba engwerete no miete na abana bane bonsi omugaka gacheta gantama gantiga nchebweka ngona kongangana n'obugima na abana igo ni nyomba nene nsalekereta nigo bagwetera chinga kichinkongu anene chinga kiembure gotwa engane kobairera barobwo gotenena asenyasi goika yakurire gotwa aso gotweru kwe nyomba igo tokobwata twimukatwana twikaranse rumwe yemo yatuyasira ande tura na twaswalise yasirie ko twaswatwara na abana chinga kecho ni gobono bairera amakongwari bagwetera anena sokonyora endagera yakira lituko nabo igo gosomia abana abo bono barase chiskuru boigo bari no kuganio konene anene gokonyora chisemi oyo moga gosoma nyansi ngo timbwa tincherene nabo ngoganio nona sabara ibanko nyira kinende nana goikera gongo teyo monto bwe bacho ngaina bwe bacha timbwa tincherende ndanyo none nenche yokora libati none ndaga nebwate mechandake
tini konyora mono gongo myekona bani ke barua nende ki Ekeonga na tolero montecha endo sinanko nyinjira ngonyera abana gusangane ya mataya ni gobono babeire kerori aso korirwa no nyine mechango anena so gusira chisemi asenkeyo ingana bono bado etigarete ko banegetire kenene aso konyora o magwate na bokong bintu bya nyamba tabwati akora achangiru no ngere mwana chete skulu ya changiru tabwati kende yonse anyomba gento nkeyo bono kire gento mwale kwanja mama konya so kwanja kwino nyomba na wankene nyomba tabwati kento nyomba yaya none skulu awata mwana chete skulu ya changiru nke no mwiso na chete ga ikanke kwanki yaya na re meiro skulu aswa kore kuchipara bono timema para na chitaka kuchipesa ogosemeria kwabo nkolinga abali na mayanda no muyobo wancha ni gobono baburiwe gusira ya mateyo iri no barobanyare konyora ogosemeria ngo konyora bogima obuya bwa ankyo ono ninkanetio yo bwato gwancho kuyankonye angagachire nyomba litangani nyora sengo soyo mutuna abana baneri bagera mbwaterani Ulipotiri kitasini kia ukia Getembe kuruga sekinyoru Kenya Mirandi egotoke wodi ya marani bunge ya Kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii ili anigongoro kwa Dipon Asanya Bia muno mulikito Diboni Asanya hasoro gotirwa kati ya boibole na boiga bamenye bebunge ya West Mugirango ime ye kaunti ya Nyamira nigo beso kire na kogokera magendro ayagendete koba kagwikiraniwa no mujumbe webunge yo musiki Steven Mugaka yokorosi yuskuru bunenchire yemo yogokini birengo bya magacho amaya ya yuskuru ime ye bunge yo ukwana kurwase skuru yoboroso ya Kibirigo eliye sekondari y'abamura ya Kibirigo na boigeli yoboroso ya Nyamira icyo kire gati skuru echo homuske Mugaka habere gakorosya ibirasi bya nigabamenya baiga bago keremereme yo asubega bamukire bari babere bagotabona hebunge ya West Mugirango igajabere kwirana maega kemagendero aseba sabira keroyomo utara na kumanya magendrali habere kagwikirani kumurikitso Fatigadi Kisemba orobotirwa sinchira yobwikira Higati yabamenyi korwase bunge ya West Mugirango anene ase kenyoro kya songonga ime ye wodi ya Banyamatuta na boigonya igwa ime ye wodi ya township nigo besokire akogokera emiremo yokoroisia kisukuru inse yo mubunge o West Mugirango omoske Steven Mugaka kokwana korwase skuru yoboroso ya Kibirigo abwase omoske Steven Mugaka abeire gakwagacha amagacho aho eryo bokenya ebirengo byekisemi skuru eyo yoboroso naboigo area ye secondary eyo aberega kubeka chikaplos aroro nigo igatia abana inchi abaiga bakwana ajaiga birige tiarenge gabneriga abarayi barabeiroro lakini yabeire tabauti ono tindo chinki abantu barateberenga one time karomo kolego choko bokoko obisine igo ira eyo tarengo ororo nekaromo kolego jora chisore joro bya kabisa abana baite bari bya kabisa na abana no bagosoma chinda njiri abana umwana bagosobeke gakoro utari umenya usaho cheskuru me bya kabisa Mheshimiwa Steve Mugaka lichumbe urwa una kaire to bogambi abiro kabeko ko kwa ega ese skuru weye yabwate oborema ase birasi ebirasi omentri kwa gaje birasi obekire baka chifro gitarengo obeke kitaeri yare go tu abona nturi go tu abayibori n'abarimu bono nigo bagogete bayigwete buya nande bagote abandi konyarekana Mheshimiwa Steve Mugaka lichumbe 2 term Kubatekana na magendera ya asikisukuru nigo korwase skuru area yoboroso ya Nyamira eyo egendrete kwagachwa egoroba nigo boigo egetambokero ekyo kyabeire gekogokerwa mono yonkorwe skuru ekorukwa Nyamira DP Primary School Comprehensive School skuru eyo omochumbe nabegete chitairi ebirasi 8 skuru eyo omochumbe narusetie ebirasi 5 akabeka mabati akanyora bado tara ikirania natagete skuru eri ebwata abana ange 1000 na egenta akora natagore byasi bindi bya ngororo akabeke koroba eri chikoroba inye koruruse pake koroba ya kabere yere birasi ekoroba ya gati yego chakoba egentokoro kanga erab eya igoro yere reprali
aiga niga bamenya baiga babaragire byara baria babeire bakubwatoka amang'ana buna nigo omobunge Stephen Mogaka ataraikirania amagenderero andonzi ase ebunge eyo ase babasabire batare skuru aho na baigo baerorere chumbe kwa Stephen Mogaka n'abantu ba Nyamira Nyaigwa nambuya mono agenderere kokonya abana cy'skuru kya West Mugirango cyonsi muna akonyire Nyamira Primary tabi abantu bata mu chumbe tarakora kendenga na sengencho mbali go che ground batare ogende cy'skuru cy'abanyaisa ogende cy'skuru cy'abanyansa bakwa ogende cy'skuru na Kebirigo nabokore ebintu mu chumba akorire igonta getoko tebanga ogokwana taikoro kyo kwerorera oyo tagete gache ground muna Nyamira Primary arore building yororo chikoro banye nabagoisane kanga bichumbe lyakorire gasi naende natagete abana basome Ingo reporter Getembe kuraiga se bunge ya West Mugirango gutoka emeye county ya Nyamira inche Fatigad Kisemba muri kito Fatigad Kisemba so robotiro Parimi bekameli yekawa kurwa seke wanda kia Nyansa gyo kiambuli me yewode ya Nyamira bunge ya West Mugirango county ya Nyamira igorero bakorobo chori babarai babo abo bamochora banade nyaunga kurwa kiambuli nawigo Cyrus undeki nero chorwa kuru bonya iguba ochori boiga nigo barorekana guturubana ase chiburaburu cyarorekana hagati y'abaremi kurendeni gabanyanyimbo besanani ati nakoreto murembe ayigentukirira abaremi abo kogenderera n'obochori bwabo yanyi basabire abarayabo abaya bachorwa kokora emirimo yabo gwikarano heli umuremi anyora matunda yo haramukonye kurwa sekemeliekyo yekawa Enkuru Godfrey Ocheng oyo bwongerande number 5478 ase society ya Nyansangyo lero nturi no mogoko twachorire obochori bweito gwekagwa kurubokia mborigo twachora omugako korukwa penalty nyaunga na kurubonya yuba twachora Cyrus ondieki gobono ase engaki yabono igo twa okugani gweito igo twatagete konyora society ya chira ase serbu gurubu twayiranirie ase serikali etokonye erinde tosomeria abana kirango toigwe kira moigwe abarimi korumbu mabacho korubonya iguba korubo manyanya kurwa kiambo limbiya muri mwensi yamono era ni gatubwato amagoko twachorira omuntu to ogotikotokonya tikaucheito ono twachorira oyo minto korukupena dinyaunga kurbo kiamboli no yonde na Cyrus ondieki kurbo nyaiguba ono tikabatolethera tikaucheito tori marakarenga tonyoro tikauchitanga nine kyakabiri na gendo keke abana baito bakoreki Tubuati kende gakitoko tamera tukotora bataka torense tikaguna gyabangina tosimegete tokorigere nababa gakabaite kera mbarikiri bona tikachika ucheito chiche erinde chikonye kenyoro gento totagete nene ebesa yeiteje konya gutigaga babe twabaruganyerete yaribo bweringaniri ne kibesa cheito igo bona abatiga bagende tori kibesa na gatatu tori pake MSS tuare koria na yego je MSS njengo kwana korunya Nyansangyo esa soya ati yetu tuabeire rasi wake lakini tuairanire buya muna tuaira na buya rero twachorire abantu bagocha gotokonya akara twachorire eburuburu yabeiro korubonya iguba twasambe irunonye nekitaeli nchera ne serikali noere chatumbo umunyiwa kurubonyewa sublocation ochoro bakagari tukiriara nabo okere kene nchino mulimi omogeni nare gochogotaka gosoa lakini nare gosoesa golina konyora mangana abeira makirukano tari gocha kumanyanga gose na achiko babo lakini tukiriara rero yatwegene abatwachora
emyaka 3 batokorera egasi engiya mbagendere gukora egasi ekero oyomo bose bari bachora urakorera egasi nabwate experience Nyakundi ekiobuya urakorera egasi eyo so tubatigere Nyasaye na ntubasore twenzi tubwatirane na ryo buri chika uragende bya butokonye tayari gasamba bakore bintu binge lakini twaremere na twatware ni tujinguru muna bagaka na bamura intu byarete twairire gente kibono twachotera batawari baito tugatone swati yetabengija Unenjira yamo yokurwani boibi bechikiro hase chitundubali igorera abalimi bekameligie chae kurwa setundubali yaliyo sumo abagupime chae yabase factory ya Kibirigo hime ye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county Nyamira ya gulire ratiri heyera chikoba konya suko baenekelyo bumaine eratiri ya KTDA busenchi bwataine helikolenda chikiro chiabo naboigo gutangu boibi ukwana nabarali kurwa setundubali yo ntigabalimi abo baterubuna nigo babere bagatorecha yabo asinga kintambe kolende nigo kerokende babere bakonyora chikiro chinke kobwa na chiri bakagirite into kyabo betereri barabo ochamo na kugolera tire heyera chikuba konyo bwene we chikiro cyabo banye basabire habare mibecho tundubali chinde wigo kugora hera tire yabo heli gukora oboibe we chikiro cy'umuremi ya siro kore tundubali ya KP 68 bono enseme yetwaleta eratiriye yaito etwanyara tira sengencho abangi na moroche na bubabucheta abagakambake bono ntuma etinga abangi ne togocha twachaji egekogera na bumongi na igaterete chae kurumugondo akoreta gaiga kera ikire gaiga omana korwa roko na komanyora buno muraya ko na kwimurungani na ki ka kire robo nonye tange tichikiro chinga na iga ya byori ako na goncha unjura na list inki bano gyako ya ye chae ya buda bobe na inde ga kimari nkoyo nde ga na re gotora bono kwamana ko ekonda re gotora eya torete igoro eya renge enke dokorero ga na igatira mono na kibona ko ngecha ense chikiro chinsini niga gokwamana konyoto mana konyora buna barainga okwe murungani nkurororo kurwasa abalimi baito na kigeko gera twaretete eratirie yiganga mi bana ba KP 68 yo to jake no miyore no miyore na ende ate no miyore so ni atuyo tieno chairman ya KP 68 yo sumo tea bank center iranda Kibirigo tea factory bono emyake mege twatorire chaeye amatuka mande sana eto na watabachikara nechi nyibi lakini tosiko babwata bono tokamua muna KP 68 torete scale yetu aretirera tokoro chitu kuri rero egeretu akikishirenga eratirije company ye factory ekere Johnson ligo chigorwa KPS Kenya Bureau of Standard na andi java weights and measures Johnson chibuye kaine egeretu atosungerigere yabali ko ba 10 neye yabali miebe 10 basi tumabate omuri mutani sungera tiriyaito ekwe 10 leta wande yabe go twa 10 basi tumakwa mwanga mwane eratiriye company ikosagwa chabwatanire neye Spirit ko service coordinator na bwate chimina chetu rwaja KP 68 na today na netu aba permit ya eratiri twarusia se weights and measures omo unity na bwate ekobieyo emina chetu ndwali yeye inga twaja kilomoroberio bwo kwa eratiri aso ogo twekene eratiri ya kuruya se company ya Kibiri na itu to sa muna directors baito bakore ringa nerie campaign muna bakore campaign ya moisture kere tubali tware ratiri ero boy bakore geto Maina Nyachi Vice Chairman KP 68 Yera tibi muna twa nyere tete utango nko ranko baboro yendo ko vera leke Vera tirie konyo rero sirikoru mari buya lakini goigatia konyo ya tantan yo vale mi ngori konyo rakio chitu buya mneta ke konyo ikia mo eto kareta nga gatore te yito tuapima igaro bulungu bo toke abali me konyo bulungu bwabo kiro chawo chiso na batake kuna njira yamo yogo kino bulimi wekameliye kawa ni gabona babwatani ase sekte yo beso kirina kuru wasemi gochia sabalimi una njira yamo yogo kinia ligesa liekameliye kyo
okwana chinge kicho ni gobatugia serikali ya soko kiani rigoririo bwoyo onenchere yamonyo kwene kibona bali mingo kini bali bulimi bwabo asebono babulira abantu bonsi kubatira kobako Ekemeri Ekyo. Our plans tunataka kuja ku expand nasari yetu iweze kuwa na michi ya kahawa mingi, angalau iweze kuwafikia wakulima mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Na pia tuko na plan tuweze kuwa na vituo ambavyo vya miche ya kahawa, angalau wakati mkulima anataka kahawa anaenda anafikia kahawa ananunua, angalau akaweze kupanda kwa shamba yake. Tuko na around 7 varieties. So hizo varieties zetu from the word niliwaambia tunatoa pahali tuko sure mahali tunatoa varieties zetu ni mahali pako certified, hatuna shida yoyote. Tukiweka variety yetu chini kwa mchanga benye nilikuwa nawaelezea, kila seed lazima igerminate, hakuna yenye inakufa. Benye tunachanganya mchanga wakati wa kupanda, tunaweka mchanga wa liver sand, tunaweka manure, then tunaweka mchanga wa kawaida la patiko red yenye haijawahi limwa ama kuweka mimea yoyote ile. So tuliona ni vizuri kutumia udongo yenye haijawahi pandwa chochote, cause tukitoa mchanga mahali kumelimwa na kupandwa vitu vingine, tuliona haitakaa vizuri, kwa sababu kuna uwezekano itakuwa na udongo wetu utakaa na magonjwa mengine, itakuja sumbua kahawa yetu. Kwa miche ambayo tunayo tumegundua kwamba batian ina faida mingi, inafanya vizuri sehemu yoyote nchini, inapandwa katika mchanga wenye rutuba, inaweza kustahimili magonjwa na inaweza pia kuwa na production ya juu. Ningependa kuwasihi wakulima wapande batian, manake batian ina quality mzuri, alafu pia inaanza kutoa mazao mwaka 1.5 baada ya kupanda. Omo Senator we county ya Nyamira Homusko Kongo Mogeni igarenge gati yabarai ba mokoba Dr. Fred Matiang'i gochia senka yomo Senator Hokisi Rijade Onyonka kakwana hokongo niga teruna Matiang'i niga isaine kobo murai wense na kobwatesi kusena kubolia bananchi kumubwatesi Igokongo habolire kesa kukyo mugusigo chamo na kwane kibona kumusira kere Matiang'i asokwa ne kibona nguchikoira roboraye asobo chole bonene bolibosi ubu mwaka wechirubere 2025 asa mochabarai bali batali kumubwatesi Matiang'i korwa sorogongo rwagusi bono korangia mbenjire kugusa ngaye kugusa morojuji ndiko jese Matiang'i bona ntuti to bwata na koru Nyamira potoko ende ujusi tegusama twesi ganto tutawe na tora atiga kyote tiko karibishe Diro mapema na iunga kio nayo kibage ndia ndango gari chiche tawo mapema watarabe keche mapema watarabe keche biye ndezemera totala mujia ndege sokyo muzi so anga kimoda ono mai twinsi na aba usitori pero torarie seneti mondo tayo onya differentiating I know yo Nyamira no yo produci ngo anike usi olende nawe yamole mugwate kiongozi kino ino mwa machorete ntoka nali na mugo twati baisi yai olende Charles kumora na bana moja mwate bijoginda lende joginda wanako mwate bijoginda lende nga komwa mwanjire mwa mwirili bagabuna babusi andi gago to boso kenyengi baga mwa mate gago tarusi ebintu birata bino gukora byokoleto boso asegeza kukyumugusi nabono doboso ese ne tiaria nyonga wiltedio abasene dali bato kolere cheche nyetali ndo nanga mwali ka machara weekend mwiwe uburo to cheche dionero motevinga
garo twamwanjire twamwirubura ale tesiko isegeza kuchomo ofisi. So the 6th, wewe songa mbele usiogope. Songa mbele usiogope. Kenya is with you and tutasimama na wewe. Soroboti romanchomo rigeria tonyoro mutimo komoke tokoirana togenda ne Ekeonga senjira yoboikira. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Getembe Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yerekiro mite ya munenu skuru asomo chokeroka nabogwaka esimgwetrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye iliwebekeri bagari lya asensiga yokwerwanirira ne aino munchile na nutagete ko igendereria nabo igogokinya ebyasara byaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwagusiore go setting samo chinde ebe ni supermarket otagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event unabono elia catering egatie chinde twakire esimirero wetera asinamba 0741499726 gose 0704765412 bwigo nabukututalira asi chabizi chito imeyo mucho musongo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchili bwao na Getembe TV rero Getembe Television Network Ekeonga kia mamagusi ine kwabiri gukoria a road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde
kwabere gukurija e track yiga ya roadshow eyura akorere e product launch ose emisangerekano ya gisiasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatie chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere e track yibwate libagaliya eyekerero nabuigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryugiria enigo liri ligi ya kigima eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru nabuigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC nabuigo e track ya nabo kunyitumika asogokorera live performance nigo tukurwa omukoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ende onsi chingaki obunjeli bwago ne byasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Karibu naende humwanchomo ligerelia mawaziri wechiseme chula semigo sugamba igatokira umuroberi wa masomo a CPE asoko yandra bukini birengo bya masomo haigeme yensi ya Kenya ukona ime ya Naivasha asiki karoki ukwanira chiseme mawaziri gamba nigatere une serikali nigegendete kwene kibuna kero muroki wankanyora masomo muchandondo wensi utayo. The competency-based education is a skill-based system where everything that the student does accounts for something from day one. The assessments start from the classroom work that you do, and it accounts for a percentage. So that by the time you're doing an exam, what you have gotten in the process of learning enables you to progress to the next level. Additionally, it identifies the talents, the skills, the interest of the students so that we do not always insist on having students take programs or take courses that they are not interested in. That's why we introduce the 3 pathways so that we have STEM, we have social sciences, and we have creative arts. In that way, there is no student who will miss out and that's why the transition is high, because now we're able to take each and every student to the next level based on what they are able to do. So it's work in progress. We are now on grade 10. We are moving to grade 12, transition to the universities. And then as we continue, because the assessment is doing year in, year out, we'll evaluate the whole system at the end of the cycle. We're in the middle of the cycle. We've done 10 years currently. And it is the best system that we have. And the best way to determine that, I encourage you, get out there, talk to the students who are learning in this program, the grade 10 students, the grade 9 students, and you will see a distinct difference between them and the ones who have been doing the 844, where they concentrate too much on just an exam. But that's not to mean that the team that is in Form 3 and Form 4 currently has been left out. We are also working to ensure that we take care of them so that we leave no child behind. Oraiben somuske William Ruto hoyo boigo ikrana ha sege karekyo igatogire umuroberi yuwa masomo CPE kolengane kwa nuri mukoro o 844 oraiben se ni igatogia serikali se yoboraiwa ye haso kwene kibunango kinire birengo bya masomo echskuru chobobundi. We took into account, for example, that the system that was there, because many people ask questions about the competence-based learning. I am a very solid believer in CBE, very solid, from experience. Why do I say that? I say that because when we were reforming the Tibet space, we used to have so many failures. You know, a mason fails the exam,
not because they don't have the masonry skill. It is because they failed English. So we asked ourselves, why are you forcing this mason to pass English when his skill is masonry? You know? So we scaled down the place of English, and we got many more masons passing because they knew how to do, they had the skill of masonry, but they were failing on English, you know? So that is how we managed to reform that space. Let me give you another example. Mwaliki wekembe kia walimu vechisukuru choburuso Kenya National Union of Teachers NAT ule soyu ni garuro kubolia gochiase serikali wenekibuna nkulikere abalimu baisaine oyu hoyu begekirana ime yomoyogo yunaivasha igo haruro kubolia gochiase sukuru go CHSS wenekibuna mbachi gotigara inse yoboteneneli vechisukuru choburuso. Kenya National Union of Teachers depends on structures, and these structures must be followed before we proceed to industrial action. So right now, we visited Teachers Service Commission so that we can agree on when these teachers can be employed on a P and a P. They have to give us reasons why they're still outside, because some will be, you know, intertwined with issues of finance and so on and so forth. But our target, our focus, is to have all teachers in this republic employed on permanent and pensionable terms. Autonomy for junior school teachers. If we really understand the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms and the structures that are there in the recommendations, I think we should be the last people as teachers to talk about autonomy. Because look at it, the education budget is constrained. Then you want to introduce another school again within another institution. Because the clamor here is about leadership for grade 7, 8, and 9. And let us all listen to this. When our young teachers claim that heads of those institutions are not qualified to lead them, the qualification here they're referring to is the degree that maybe they have as young men and women. But TSC will confirm here that 90% of our teachers in public schools are graduates. They are graduates. Yes. Head teachers are graduates. So leadership is not about papers. It is experience and how long you've taken to climb to that level. Ikiombe yeji kanisa haiga Kenya National Council of Churches of Kenya NCCK nigo kiaruro kubulia gochia saba na siasa kubekense mu siasa na gukorera bana inche mirimo heyo babete bakubachorera ukwana chingiki cha babatani abo nigo bagikeiri bororo komentekana kubikoro byobukurume na bwo kuburwa kuburinde haiga emergency ya Kenya asebaruro kubulia gochia serikali na bwo kiombe gyo kurwana bukurumi EACC bonekibuna ngukora bare hebi korubyo. Tunaomba viongozi ambao tuliwachagua muweze kukomesha kampeni za mapema, mbadala muweze kutufanyia kazi. Tuliweza kuwaaminia mtufanyie kazi na kampeni zimeanza mapema, kazi zimeweza kuwa aziendelei. Kwa hivyo tuko na kilio kimoja ya kwamba viongozi jinsi tuliwaaminia mtaweza kutufanyia kazi ambayo tuliwachagua muweze kutufanyia kuanzia kwa MCA, MP, Senator, Governor hata kwa ofisi kuu ya rais. Ufisadi imekita misisi sana katika idara
zote za serikali. Kwa sababu ya ufisadi tumeona kwamba umaskini imeenea katika kila pahali. Hata bungeni tunaona kwamba wanapitisha sheria zingine ambazo zinamuumiza mwananchi wa kawaida. Na popote katika kila sekta ya serikali hakuna jambo linafanyika bila ufisadi. Na ndio sababu ya kwamba tuko na upungufu ya mambo mengi hasa katika sekta ya hospitali. We challenge the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, the Judiciary and the Director of Public Prosecution to take meaningful measures to ensure all who have engaged in corruption are persecuted and adequately punished. If you fail to do your duty, your punishment will be the same as those who engage in the actual corruption. Pombe haramu na utumiaji wa hizi madawa ya kulevya imeadhiri hata vizazi vyetu. Tunaangalia tukiona ya kwamba vijana wataki kuoa kwa maana wanaona pombe ni nzuri kuliko kuoa, na hata wakitumia hizi tunaona kwamba familia nyingi zinaathirika. Wanapigwa, mama wanapigwa, wazee wanapigwa, kuuana kuko, amani hakuna nyumbani wakati tunatumia hivi vitu vyote ambavyo vinaathiri familia zetu. Ekeonga oboncherere mwanchumo rigereria bunenchereyemo yogokinia ibirengo byoboncherere emergency ya Kenya igabo watani besokira sokwene kibuna bache kwene kikubatirana na boncherere sokwene kibuna ngukine bale oboncherere bwabo bunenchereyemo yokonyora engeri eyeraisane gukinia ibirengo byoboncherere bwabo nabo igokwene kibuna nkwegendere bale namagima abo. Pack nutrition labeling will enable consumers to make informed decisions about the foods that they choose to buy. Also, it will be able to identify the healthier food options and also public health protection. Of course, Minister of Health is leading this process to develop enabling policy framework in the country that is looking at provision of front of pack labeling requirements, or a system, adoption of a front of pack labeling warning system that would enable consumers to identify quickly at a glance. One way, even in our journalism activities and reporting, or maybe driving the narrative both to the public and the government, is actually to now talk deeply on extending incentives, not just at fertilizer levels, but also in advertisement. I think it can be done because accessibility is actually familiarity, and what people see in the billboard will be able to change the habits. Na gwikiraga bo mwanchumo rigereria no gwikiro mwelio wa mwana moya Ekeonga Chinsa Ibere kurende chikuraga Chinsa enye ningirane nkumanya senchira iyo gwikiro mitene Cyrus Nyakundi sense melio manyerio nigarenge Wilson Makoli kurende gukora nkubatiga no bosemi wa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, manana mazi, bangina ninjo. Ne mwaka uri orari no mugino na bana bali na are komenya miaka mingi ntana nchirora mwenu uri otari musunte na are komenya miaka mingi ndore bigori ntana nchibora mwenu uri otari musunte ekene nkwana ekuoro kali go muntu gukwarara kolire bintu gete binko kwakolire kwarorire ayibono nuri nangana uratebya abantu
kwarorire kagori eki na ari komenya miaka mingi ndore bigori indore bigori akagori eki giacha no ore kindi giacha wona na gotebia bantingana na ari komenya miaka mingi ndore bigori ntana nchi boru mweno liotali musunde omweno lino murai ene nkwana monere ngetabarai barusho musunde sabantu na ari komenya miaka mingi ndole bigori ntana nchi boru mweno liotali musunde na umuguzi atebete Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mas, mangina ninjo. Ne nubwatukorera kundi gwensi ebenkulie kwe mikutano okorera kugukwa kulia gukwinyuria gusemera igende yonsi oraganie erariwe mono Getembe FM your station nero iridiuka ejubwate sigine ntindi na boigo ensera kirage tangaza munintwe asili gulira mabuko twakirisi migwetera senamba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana oregene. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network Ekeonga kiama mogusi. Ine nugane teach stage chichi size au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au